mae'r hosys cochion, a maen nhw yma hefyd yn y babell floda. Diolch i Jonathan Lloyd Davies o Gastell Nes. Siwm yn ôl, Jonathan. Gret, diolch. Yn cystadlu ers blynyddoedd wedi dod yn bencampwr yn 2010 a 2013. Yn cystadlu lenni yn y dosbarth yma, The Silk Road. Oedd. Felly, sut ddechrau chi ati i greu hwn? Oedd, yn un Singapore, gwyliau, a ni wedi prynu'r silk fabric hwn, a ni'n hoffi e. A fi dod â rosyn hwn, enw i'r Ivan Ho, a fi wedi sbio'r canol yn ddi i gael y fabric rhythm yn yr arrangement. Felly mae gwahanol fatha o rosynna felly, oes? Oes. Ydych chi'n licio mynd i chwilio am flodau gwahanol? Dyn nhw'n cynnig rhywbeth gwahanol i chi bob tro? Y popeth fi'n neud, fi'n edrych am rhywbeth tu fas i'r foc. Right. Ie, ie. Ie, a fi'n hoffi rosyn hyn. Mae rosyn cochion yn Naomi. Mae'n rosyn hyfryd. Felly, beth y teimlad oeddech chi'n trwy greu wrth osod? Roedd fi'n gwneud llun yn y tŷ pryd mae'r schedul yn dod mas a rhoi ideas lawr a'r papur a wedyn yn mynd yn edrych am y flodau fi'n meddwl yn dda i'r competition hwn. Yeah. Ond oedd y fabric yn y main idea. Ac ar wahân i'r blodau, mae'r dail a mae hwn yn edrych yn ddiddorol iawn. Beth sy'n gynnwch chi'n yma? Rhywbeth. Yw hwn. Fe wedi tynnu'r leaves o ras a mae hwnna just a stem. Ond mae'n texture great gyda fe a mae chi'n gweithio gweld tyn bach o coch ar y stem. Ie, ie. So mae'n gweithio. Mae'r blend yn dda. Ie, fe ie. Be maen nhw'n dweud? Strong use of colour with interesting plant material. Ond nhw'n meddwl fod hyn o lan o'r fordd. Be, dyna bod chi wedi godio dipyn bach? Ie, ie. Dach chi'n gytuno? Na. Ond dyma beth sy'n ddiddorol yn dweud, mae barn y beirniad ydy o fel y mopio sy'n ddeir. Dach chi hefyd i cystadlu yn y dosbarth lliwgar, beth yw hwn? Ie, psychedelia. Waw! Mae hwn yn gofyn yn modern exhibit. Reit, felly dwi ofyn gofyn beth yw'n mynd trwy'ch meddwl chi pan eithaf chi greu hwn, Jonathan? Wel, oedd stand hwn gyda fi, o'n i ennill 2 flynedd yn ôl. A fi wedi iwso stand unwaith eto. Yeah. A fi wedi iwso sprays o lliwiau psychedelic. Right. A wedyn o'n i wedi cael glodyn a un lliw o'r spray ar ffarm, ar gwylod. Blod ar hael di hein? Melyn na? Yeah, sunflower a fraid yw teddy bear. O, gore. Yeah. A be di'r peli gwyrdd yma wedyn? Dianthus, y gwyrdd carnation yw hwnna. Ydych chi fwynhau creu hwn? Hwn, ie. Ie? Ie. Ddodd popeth at ei gilydd fel ydych chi wedi gobeithio. Ydy mai o. Ar beiriad y fan hyn, Jonathan yn deud, who's been on the magic mushrooms? Ydy ddim y mushrooms, ydy ddim y gin. Wel, mae di gwneud i'r beiriad wenu beth yna, a mae di gwneud i'n un o wenu. Diolch. Llongyfwrchiadau mawr. Diolch. Ewch, ydych chi gweithio'n galed, ydych chi ar y peth yma. Diolch, Jonathan. Diolch yn fawr.